Tri. Ur grampouezhenn 'to? Hag hiziv pop kentel keginañ. Graet e vo krampouezh ha lakaet leun hor c'hof. A-raok kregiñ ganti ez eus un dra a-bouez da resisaat. E Breizh-Uhel e reer kaletez eus ar c'hrampouezh aozet gant etu. Etu pe gwinizh-tu diouzh an anv roet dezho, krampouezh salin. Ha krampouezh a anver ar re fardet gant gwinizh. Ar re-se zo sukret. Met e Breizh-Izel, na pa vefent fardet gant gwinizh pe gant etu e vezont holl anvet krampouezh. Plop, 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 plop. Pegoulz 'vo debret? Hast bras zo warnout hiziv. Ne rez ket bil. N'eo ket ur rekipe hir da fardañ, met a-raok debriñ e ranker keginañ. Hag orin eo ar c'hrampouezh eus Breizh? Gwir eo omp kustum da zebriñ krampouezh alies amañ. Met n'eo ket boued a orin eus Breizh kement-se koulskoude. Krampouezh a vez graet e pep lec'h dre ar bed abaoe tost 10,000 vloaz. Plop, plop, plop. Ah, war da blanedenn 'teus debret krampouezh ivez? Graet e vezont e pep lec'h dre an hollved neuze. Trugarez evit ar c'heloù. Ed, riz, maiz, gant bleud a bep seurt e c'heller fardañ anezho. Hag alies-mat e kemer ar c'hrampouezh plas ar bara. Bleud etu a vez implijet kalz e Breizh. Diwar-benn an dra-se ez eus ur vojenn just a-walc'h hag a ra anv eus Anna Vreizh. Plop, plop, plop. Piv oa Anna Vreizh? An dukez a rene e Breizh e fin ar pemzekvet kantved. Hervez ar vojenn he dije merzet un dra. An etu a oa bet kaset eus broioù an Oriant da vare brezelioù ar gwaz, a greske buan hag aes e Breizh, en douaroù paour ha trenk. Aesoc'h e oa gounit etu evit gwinizh e gwirionez. Plop. Ya, gwir eo Plop, trawalc'h a gomzoù. Mat, en ur skudell e lakaez 250 gram bleud etu, ur meudad holen hag un hanter litrad dour. Mesk an holen hag ar bleud ha skuilh an dour tamm-ha-tamm. Ma vo brav e ranker meskañ mat. Fell a ra dit ober, Plop? Gant da zivrec'h kigennek. Plop, plop, plop. Dispar, pase barrek out. Peurvat eo. Plop. N'eus vat zo gant an toaz. Kriz evel-se n'eo ket mat. Met ur wech poazh, gant un tamm brav a amann warni, e vo ul lip-e-bav. Pelec'h 'm eus lakaet an holen? Plop, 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 plop. Plop, dibas an out betek re. An toaz a ranker poazhañ eta. Ha penaos e rin-me bremañ? Plop. Trugarez. Mat, lezomp an toaz da ziazezañ bremañ. Aotrou Lagarstala Bempoù, da c'hortoz e aozin an dafar poazhañ. Pelec'h 'm eus lakaet ar billig, ar rozell hag ar sklisenn? Plop, pelec'h emaout? Deus er-maez mar plij. Toaz krampouezh? Plop, n'eo ket fur an dra-se. N'eo ket gant toaz e c'helli nijal kuit. Abalamour dit, hiziv an deiz, e oa bet darbet deomp debriñ krampouezh neuze. Rrr.